Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík Me 2017, bicíbbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surkí. Busidongor Yancong Fuimalir Haindafarar uggúa Ruáingar alemoré kosúri sára gireftar gorí gaib gorí félaiyé hókumote. Bormat 21 siddír Penlung Conference cúru óiye goto hailla. Rasidong Zedi Perangor ekzon Ruáingaré kosúri sára mariyaré lac gorí félaiyé Moge. Busidongor ór saidottú asé dé Pendong Uzur Azala farar dukkíta ekzon Ruáinga murattú aiyé dé éçe goromor zoriya intikal ói giyói. Mongdur uttore Londong Hátifarar goru sóol Natala Makfarat zailé háfelaibó hoói dómki diyé Mok ezzone. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Busidong Yancong Fuimali Haindafarar uggúa Ruáingar alem, zibár nam Maulana Hásan, bafor nam Abdul Aziz. Ibá uggúa bicí kabel, bála, dhoóñr alemor bútottu accíl. Acanokot militari aiyáre híbare dhoóñr kosúrwar, bicí dhoóñr mujrimor dóilla goríyaré, fararé gíriaré, héngorí dóriyaré íbaré gireftar gorí nigiyégói. Ehón Mongdu Busidongor mazé hás gorí Ruáingar alem ulama ókkol ar mastor ókkol, endilla juwan ókkoloré sai sai Bormar gormone dóriyaré gireftar gorí gaib gorí féler, yián fura koumor uore dhoóñr ekkán nuksani aníbar Bormar gormone plan loiyé dé yián Ruáingar hásti ókkolé hoór. Ar goto hailla dinor 4:30 bazé dé tunor mazé Maulana Hásan nizor farattú arekkán farar mazé aiccé dé boktor mazé híbar fisottú kessú Ruáingaye sonduk gorí híba hé farat aiccé dé híanor hóbor hókumot tok foóñsaiyé dé hían Ruáinga ókkolé hoór. Ar híbare ehón foijjonto hon hálotot raikké, hoddúrot asé dé hían honikké hoi nofaré. Ziyánolla tamám Ruáinga ókkoloré duar dorhás goijjé dé híbar behétor hálotolla. Bormar mazé 21 siddír Penlung Conference giyói dé hailla cúru óiye. Ar Penlung Conference íba Bormar noiya hókumot NLD lidar Aung San Suu Kyi ye zimmadari gorí goijjé dé yián zana giyé. Ar Penlung Conference íbar óibar agottú Bormar presidentor kanun mutabek ar híbar sáza maf diyé dé yíanolla bóliyaré Bormat asé dé siyasi kodi ar bidecór kodi ar oinno oinno endilla tonzim ókkolor kodi ókkol 259 zon kodi eri diyé, héçe bútore 186 zon Bormar ar 73 zon barkulor decór dé yián zana giyé. Ar Penlung Conference íbar bútore aró oinno hotábattára óiye dé héçe bútore Bormat asé dé military general Min Aung Hlaing yó speech diyé, yá baade Bormar NLD lidar Aung San Suu Kyi yó speech diyé, zeçé hotábattára hoiyé dé híinor result ehón foijjonto no niyole. Héndilla Bormat asé dé dhoóñr dhoóñr party ókkolor bútore kessú party ókkoló házir no, ziyánolla Penlung Conference ot yar age yó honó result no niyole, ehóno no niyolibó dé yián añára hoi fari dé tolla házir no ói dé héndilla hoiyaré hítara hoódde yián zana giyé. Ar Penlung Conference or bútore Min Aung Hlaing e hotábattára hoiyé dé héçe hodún endilla siyasi party ókkol ar hátiyaror party ókkole ze demand ni raikké, iín hódor baáre zeddúr kanun asé híyar uore coo gorí zaiyaré hotábattára hoódde híin luwa no zaibó hoiyé dé yián zana giyé. Ehón Rasidong elakat zeçé Mog bicí asé dé, endilla zaga ekkánor mazé kessú Ruáingar fara ókkol ar Ruáinga ókkol asé. Yar bout bosór age lotiyaré becá bicí Mogor perecanor, dukkót ar musibotor tole accíl. Ehón arekbar Rasidongor mazé Ruáingar hélaf Mog ókkol bicí nigiyé dé híanolla bóliyaré ehón Ruáingar hálot becá bicí hóraf. Giyói dé hailla yó acanokot uggúa Zedi Perangor Ruáinga kuli gorí aiyé dé éçe Mapparar hañsattú áñçiyaré aforedde yíanolla bóliyaré acanokot Moge jan loibolla bóliyaré loraiyaré maijjé dé boktot nizor théngor gus foijjonto haçi giyé goi, ehón zinda lac boni giyé goi. Honó kosúri sára faik mara fán gorí mari mari Ruáinga ókkoloré hótom goré Rasidong elakat. Ehón Rasidong elakar mazé fósat adde hoijja din bodin tuwat asé Moge, ziyánolla tamám Ruáinga ókkoloré Rasidongor elakar báiyainde hóbor diyé dé hítarar hálotor uore nozor rakíbolla ar dua goríbolla. Arkanor mazé ehón mousumi gorom bec ónor zoriya Ruáingga ókkol becá-becí duk perecanor mazé asé. Óttu górbari furi giyégói, nisottú ítarar górbari furai di honó sáhara nái, bacá mari roiyé dé héndila Ruáingga ókkolor góror mazé gura gura fuaindóttu, maiyafuaindóttu ar héndila morotfuaindóttu goromor zoriya thúañ uçí uçí becá-becí nuksán ókkol ór, ar manúic ókkol entekal ówa yó cúru óiye. Giyói dé háilla Búsidong Péndong Uzur Azlafara hoóde híanor ekzon Ruáingga zibár nam Islam, ibá gorib manúic, norom manúic, murá giyé dé éçe muráttu aibár cómot mazé fuñzá loiyaré ziraiyé dé ekkán zagat, héddurar mazé acanokot intikal ói giyégói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Endilla hálot ehón Arkanor mazé goromor zoriya. Ar híbar lacoré ainto giyé dé Ruáingga ókkolé goromor zoriya híba intikal óiye dé hían mehsús gorí faijjé dé yíano zanaiyé. Mongdur uttoré London Goéngor Hátifarar, Zadifarar, Gerekkalir, Medinna Kunar zedún Ruáingga ókkolor goru sóol ókkol asé, iín Natala Mappara atarafot giyé dé óile hái felaibóu buli hoiyaré Ruáingga ókkoloré dómki diyé. Uggúa hé Mapparar Cowóng, zibá yar agottú seeré accíl, híte hé Mog íte Ruáingga ókkolor hálot beci sá zane, ziyánolla íte seeré accíl dé boktot Ruáingga ókkol loi alagala alagala accíl. Ehón híte alol elan dhammari dhammari hoódde, tuáñra goru sóol Mapparar hañsat zodi aiyé dé óile uggúa yó wapes nofaibá, hén hoi hókumotottú aró dhoóñr dómki diyaré hoódde yían farattú Ruáinggaye zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, muntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.